Singia à côté. Ala su kpe, ala ga na ndö ti limo so, aga ti ma tënë hio tongaso. Ala su kpe, baba, mama, a-ita, amolenge ti kodro. Ala ga mu ahio tongaso na ndö ti Kerembesse, ala kangbi limo so, kete mu atënë hio, tënë ti kodro. Ala su kpe. Ala kiri na ni. Ala kangbi limo ni. Ala kangbi ni na asewa titene ala ko kapa. Amolenge ti kodro titene aga ma tënë ti kodro so e yeke tene na ngangu. Ala tokua ni na ndö ti govo sango, na ndö ti lenga sango, na ndö ti litro singa sango, na ya ti abongbi ti patara. Limo ni leke fade ni pepe. Me e tene e sara ni hio tongaso titene e sara si be ti azo adu kpo siriri. Ala hinga na ngoi so e yeke daa so, ambeni atene ayeke daa so zo apeut ti tene. Ambeni adaa so zo apeut ti tene pepe. Ambeni atene ayeke daa zo apeut ti tene na iri ti mba ti lo zo. Ambeni na ndö ti mba ti lo zo pepe. Parce que tënë kue si ayeke tene pepe. Me na ngoi so e yeke daa so aminimini ayeke mingi. Akete akete atënë ti gango na atënë ayeke mingi. Alingbi e zi ya ni polele, ala kue ahinga so amolenge ti Beafrika kue ayeke bembe ndo, le ti ala ayeke be na mbage ti Cour constitutionnelle. Ala so asara nzara ti degapa ti ga gbia ti kodro, le ti ala ayeke be na mbage ti Cour constitutionnelle. Azo so ayeke na peko ti ala, le ti ala ayeke be na mbage ti Cour constitutionnelle. Ala so nga aye si azo ti ala aga gbia ti kodro, le ti ala na ngoi so ayeke be. Alingbi titene aye kue so ayeke tambula, e na tongana ayeke tambula na lege ni pepe, ayeke ngangu. Mbi londo ti sara limo so senge pepe. Ayapakara na apakara so kue ayeke baa mbi, mbi gbu gere ti ala, ala kangbi limo so, ala kangbi ni gbani gbani. Kozoni na ye kue, ala kue ahinga so tongana ti so mbi tene na ni. Mbi sara lani limo mbi tene gbe ti go ti Cour constitutionnelle. Mbi sara tënë na ndö ni ape. Tënë so Cour constitutionnelle atene na peko ti ngbanga ti lo so lo de na ndö ti ala so ayeke gue na badalezo. Mbi tene mbi yeke sara tënë na ndö ni ape. Ala ma mbi bien. Mbi tene mbi sara tënë na ndö ni ape. Merci, monsieur Ba. Use ni, mbi ga mbi sara limo mbi tene, ata Cour constitutionnelle atene nyen, lo tene nyen, mbi yeke sara tënë na ndö ni pepe, parce que atënë so kue mbi tene na ndö ti élection, tongana nyen si ala so kue ayeke leke tere ti degapa ti ga gbia ti kodro, badalezo, atënë so mbi tene asara laso ngu 3, ngu 4, tongana awaporoso ayeke ma mbi, amu disposition ti ala, mbi pense laso mbeni tënë ayeke encore daa ti tene mbi tene pepe. Adécision ti Cour constitutionnelle, mbi yeke juge pepe, mbi yeke membre ti Cour constitutionnelle pepe, si mbi gue ti décider na place ti Cour constitutionnelle ape. Même si tongana Cour constitutionnelle amu décision ti lo, si bango ndo ti mbi ayeke nde, ayeke na mbi titene mbi contester tënë ti Cour constitutionnelle pepe. Tongana ala baa mbi, mbi za publication tongana ti so mbi sara na ndapre so, mbi za na ndö ti mur ti mbi, mbi tene alea jacta est, so ayeke mbeni locution latine so ti tene nyen? Les dés sont jetés. Les dés sont... So ti fa atene nyen? Cour constitutionnelle na ya ti gbungo li ti lo, lo hunzi kua ti lo awe. Même si e yeke azo so e yeke bongbi be oko na azo ti e kundu asatan, amarabout, e gue e sara magie tongana nyen décision ti Cour constitutionnelle na ya ti li ti lo kâ lo hunzi ni awe, na nyen na nyen asigi na ngbonga ni Cour constitutionnelle ayeke proclamer résultat ti lo. So ti tene mbeni ye ayeke encore daa ti influencer ni pepe. Mbi kiri mbi za na ndö ti mur ti mbi, mbi tene tongana Cour constitutionnelle ti lo sara pendere kua, lo yeke linda na ya ti histoire. Pendere kua so zo tout ayeda na ni, lo yeke linda na ya ti histoire. Mais tongana kua ni adenge, zo kue ayeke baa nga gi ni ahinga que adenge. Fade zo oko oko na ya ti bibe ti lo akiri na réponse, akiri na résultat na ni. Depuis so Cour constitutionnelle ayeke sara kua so, laa oko mbi commenter kua ti ala ape. Même résultat ti élection, proclamation ti liste ti définitive ti élection législative, azo airi mbi gbani atene Kerembese, sara kua na ndö ni, organiser plateau titene ani ga ani tene tënë ti be ti ani ama. Est-ce que mbi organiser ye oko ape? Parce que asi na mbeni ngoi susu oko oko na ngu ti lo. Cour constitutionnelle nga adoit ti sara kua ti lo. Mbeni liste ayeke tambula depuis quelques jours. Ala ma mbi bien, amolenge ti kodro. Depuis quelques jours, mbeni liste ayeke tambula, atene ayeke liste ti Cour constitutionnelle, ti proclamation ti résultat ti Cour constitutionnelle. Et que liste ni so ayeke mbi Kerembese si mbi sara liste ni, mbi partager liste ni. Donc mbi laa mbi yeke fa azo so a éliminer ala, ala so ayeke ngba na ya ti liste ni, ala so ayeke ngba na ya ti dengo gapa ni, mbi laa mbi soro ya ni. Mais mbi ti hunda mbi tene, mbi baa tongana ala diko na gbe ti commentaire ti Junior Mesegba, lo tene gi que atene liste so asara ni na MCU, akangbi ni na MCU, amilitant ti MCU laa si ayeke kangbi ni. Tënë so, mbeti so Junior asara ge so laa. Bon, même si tongana tënë so Junior asara so apeut ti mu ni au sérieux pepe, hunda ti mbi ayeke so: pourquoi liste ni so asigi? Parce que jusqu'à ce que mbi hinga pepe, gi na yanga ti ndapre so si mbeni kota zo airi mbi na Bangui atene abaa mbeni liste ayeke passé. Atene liste ni so mo si mo kangbi ni, mo laa mo sara ni mo kangbi, mais ani comprendre pepe. Mbi tene ah bon? Atene si, mbeni liste aye passé. Mbi tene oh, atene si, liste aye passé. Mbi ti hunda mbi tene, pourquoi curieusement liste ni so asigi, et puis ayeke passé ni atene mbi Kerembese laa mbi faire passer ni? Pourquoi? Pourquoi tongana ti so Junior atene, admettons que ayeke MCU laa asara ni pepe, admettons, alondo na MCU pepe, alondo gi na mbeni zo so apeut duti na MCU ou proche na MCU, ou ayeke même na MCU pepe, ayeke na yango ti gbia, ou ayeke même na yango ti gbia pepe, ayeke mbeni zo ti opposition si asara ni, ou ayeke mbeni militant lambda. Pourquoi lo sigi na liste ni so, et puis apublier ni, et ala attribuer liste ni na mbi? Est-ce que mbi Kerembese, mbi Rodrigue Joseph Prudence Maïké so ala hinga que baa mbi kui ti mbi déjà wa so? So mbi yeke tono nkondo so ngu ti wa asara ye oko na lo pepe. Mbi yeke tono ngasa so afâ go ti lo awe. Ayeke ku gi titene azi porte ti tere ti lo azo lo azo ate. Tongana mbi sara mbeni liste mbi publier, mais mbi besoin ti wende tere ti mbi, mbi toka gi ni na ndö ti WhatsApp? Non, mbi mu ni mbi za na ndö ti mur ti mbi. Rodrigue Joseph Prudence Maïté, arenseignement ti mbi so mbi ma laa, mbi publier ni, zo tout abaa ni. Hein? C'est-à-dire que mbi, tongana mbi sara ye ti mbi, et puis mbi sara ni fièrement, mbi pika kate ti mbi na ye so mbi sara, et puis mbi assumer ni. Biri ala baa. Mbi mu ye so apassé na mbage ti Boromata. Anjanjaweed ti Toroboro, anjanjaweed na atoroboro so alinda Boromata, ala fâ azo kâ, ye so ala sara. Mais mbi Kerembese, mbi mu limo ni mbi za na ndö ti mur ti mbi. Mbi tene franzi na tere ni. Mbeni ngambe ti mbi, mbeni journaliste so lo yeke na Bangui, lo sara kua na Vision 4. Lani lo yeke sara même kua na mbi na ya ti organe de presse ti mbi na Bangui. Lo londo parce que lo ye ti défendre gauchement. Comme ayeke tënë ti kobe ti yanga aussi, mbi luti na lo sec. Mbi fa na lo que baa, ye ayeke tongaso pepe, tongana mo yeke journaliste so ayeke professionnel, mba ti mo zo alondo asara mbeni publication so ayeke na lege ni pepe, linda na ya ti cadre ti professionnel, sara mbeni démonstration convaincante ti prouver na lo que baa, kua ti lo ni ayeke na lege ni pepe. Selon arecherche ti mo ti terrain, afa na mo so, afa na mo so, afa na mo so. Sui, songbo, lo disparaître. Donc mbi assumer position ti mbi. Mais mbi peut ti tene mbi laa mbi sara liste awe, mbi sara kua Cour constitutionnelle. Mbi laa mbi sara liste awe. Mbi publier, mbi tene non, a écarter so, azi so, asara so, et puis ala yeke mu ere ti mbi ayeke associer na ni, ala yeke publier. Donc ere ti mbi ni mbi yeke star mingi ma. Donc tongana ye so asigi na mbi kanda, asigi na Nzapa awe, ala yeke pika kate na mbi ka tongaso si ala yeke tene na be so. Il faut ala mu ere ti mbi ti tene na ye, ala mu ere ti mbi ti justifier na abêtise ti ala. Mais tongana atene mbi, mbi sara kua Cour constitutionnelle, tongana mbi Kerembese so, mbi yeke na place ti Darlan ou mbi yeke membre ti Cour constitutionnelle. Mais tongana adoit ti écarter so, ayeke commencer même na président Touadéra, a écarter lo. Tongana ayeke mbi, a commencer na lo. Lo kue a écarter lo. Donc tongana a écarter atanga ti azo ni kue, zo ayeke zi yanga pepe parce que décision ni ayeke normal. A commencer na lo. A commencer na président Touadéra. A écarter ndo ti zo so, atene ndo ti zo adéclarer patrimoine ti lo ape. Président Touadéra adéclarer patrimoine ti lo ape. A commencer na président Touadéra. A déposer arequête combien de fois contre lo? A commencer nga gi na lo. Et puis aza atanga ti azo ni so tout ala yeke na ni na ya ti li ti ala so, aza na ya ti liste ni. Kodro ayeke de. Kodro ayeke de. Eh, mais c'est ça. Tongana mbi laa mbi yeke membre ti Cour constitutionnelle. Mais comme mbi, mbi yeke membre ti Cour constitutionnelle ape, donc tënë ti mbi so mbi tene so ayeke ngba nga gi na mbi, mbi yeke tambula gi na ni, de ayeke pika gi mbi. Akondo ayeke dekongo na ya ti li ti mbi, angasa ayeke dekongo, ataba ayeke dekongo, be na ndö ti mbi, mbi na ni awe. So ayeke gi bango ndo ti mbi laa. Mais comment bango ndo ti mbi, ala yeke mu ni, ala yeke toka mbeti na ere ti mbi atene mbi laa mbi tene so, a recalé so, azi so, azi so. Mais même atënë so kue e yeke ma so, kue so ayeke gi acauserie ti a-ita beya. Ti pour l'instant so ayeke gi burengo tere laa zo ayeke bure tere. Ti actuellement so, mo iri zo so abure nga gi mo ngbii mo na ni awe. Zo laa ayeke tene tënë, vrai tënë ni ayeke ti so asigi na yanga ti Cour constitutionnelle laa. Biri na biri na 22 heures. Avant même ti tene mbi publier information ti ye so asi na Désiré Zanga Kolingba so. Mais ala hinga comment mbi entourer tere ti mbi na aprécaution kue. Tongaso mbi wara information ni, mbi vérifier jusqu'à ce que mbi vérifier na niveau ti ambassade ti e na États-Unis na Bangui. Ambassade ti États-Unis na Bangui. Ti vérifier wala source ni ayeke vrai, mbi vérifier. Ngbii mbi wara awe si mbi ga ti publier. Bien que mbi wara aconfirmation. Parce que mbi ye ti éviter ti tene tënë so ayeke sigi na yanga ti mbi Kerembese, ou ye so mbi yeke sara a assimiler ni na ye ti ngia. Mbi yeke ye ti ngia ti ala ape. Ala ne nga kua ti mbi ma. Mbi tene mbi Kerembese, mbi tene ala ne kua ti mbi. Tongana ala yeke sara ye ti akpasakra, ajournaliste ayeke gonda aparti politique na Bangui, ala yeke voro ye ti aparti politique, mbi Kerembese, ayeke intérêt ti kodro, mbi yeke za kodro na devant. Mbi yeke professionnel. Mbi professionnel, hein? Donc mbi peut ti londo ti sara apublication ou ti sara ye ti ki. Non. Mbi yeke homme politique si mbi sara tract, mbi toka ti manipuler intention ape. Non, mbi tene mbi assumer ni. Mbi tene mbi assumer ni. Donc mama ti mbi so lo iri mbi na ndapre so, mbi hinga lo yeke ma limo so. Mbi na confiance na lo parce que lo yeke na personnalité mingi. Mbi ye ti tene oko personnalité ti lo so lo yeke na ni so mbi croire na lo so. Lo iri azo so kue atoka na lo mbeti so si atene na lo atene mbi Maïté laa mbi sara ni so. Lo hunda na ala titene atene na lo atene mbi sara ni, mbi toka lawa, ala toka capture d'écran ti conversation so ayeke entre mbi na ala si ala wara ni so, wala ayeke go ti mbi ala toka ni. Ayeke daa ape. Parce que ala ye ti assumer pepe. Ala yeke sara politique na Centrafrique so ala yeke assumer position ti ala pepe. Ala yeke sara ye gi tongana akoli, ayeke sara ye tongana awali. Ka Ali Dara si asara ye na e na ala kue so, Sidiki asara ye na e na ala kue so. Ala mu position ti ala ma. Mo tene mo assumer. Mo besoin ti tene mo tene mo wende tere mo apeko ti mbeni zo ape, mo tene baa mo laa mo sigi na liste ni, mo assumer. Mbi sara fade liste, mbi publier ni. Mbi besoin sara mbi tokua mbeni zo en inbox ape. Ou mbi sara live tongana ti so ala hinga ka mbi sara live ti mbi so. Mbi tene ni ala ma, mo so mo ye, mo ye, mo so mo ye pepe abaa mo. Mo ye mo tokua azo ti mo ni, anzeke daa, awuru yo, akpra yili, ala londo ala dekongo e abaa gi ala. Mbi tene ti mbi awe, mbi tene awe nderere. Mbi ngoro ape. Mbi Rodrigue Joseph Prudence Maïté, mbi ngoro ape. Laoko pepe. Donc titene atene asara liste o, azi so, azi so. Mbi biri na 22 heures, 23 heures justement. Mbeni zo ni, ambeni source ti mbi. Ala rappeler mbi tene ka na ala, mbi tene baa mbi ka mbeni source ti mbi laa mbi sara mbeni limo, mbi tene non. Même na nyen na nyen lo tokua ka mbi ye, mbi croire na ni. C'est-à-dire tongana vene ada, vene ni ape du 10%, mbi croire na ni parce que plusieurs fois mbi vérifier. Mais mbi mu lo sek mbi ape parce que chaque fois il faut mbi gi ti vérifier. Et na ya ti contact so lo contacter mbi, lo fa mbi que non, baa ala so ayeke liste ti ala so aretenir ala. Ala so ayeke liste ti ala so ahunda titene ala compléter mbeni kete dossier. Donc Cour constitutionnelle ayeke tokua na ANE titene ala gue na mbage ti ANE, ala compléter gi deux, trois dossiers. Ala so ayeke liste ti ala so a éliminer ala laa. Mbi baa gi ni kpo, mbi zi yanga pepe. Mais so lo tene na mbi so angba entre mbi na lo na Nzapa ota, c'est tout. Ague na mbeni zo ape. Mbi tene bien biri 22 heures, 23 heures. Ague na mbeni zo ape. Tongana mbi yeke sûr na ni, mbi assumer, mbi mu ni mbi publier. Mais comme doute ayeke daa, et puis même si fade mbi yeke na mbeni certitude ti 98%, mbi za quand même tanga ni na Cour constitutionnelle parce que ayeke kua ti lo, ayeke kua ti mbi ape. Et comme mbi wani mbi tene mbi yeke commenter décision ti Cour constitutionnelle pepe, ye ti ala so tout atene angba kâ abaa mbi pepe. Baa décision ti mbi laa. Ye so laso Cour constitutionnelle ayeke publier so, que azo atoto, atoto abaa mbi pepe parce que mbi baa danger ni ayo. Mbi mu disposition depuis. Mbi tene tene oke laa mbi tene ape. Titene a-ita amolenge ti kodro ahinga atene baa politique. Tongana e yeke sara poroso, mo yeda ti sara poroso, il faut mo duti partisan ti immédiateté pepe. Calcul ti mo, ye ti mo kue mo baa ndo ayo. Et puis mo yeke mu disposition par rapport na ni. Poroso ayeke tongaso. Et mo yeke sara poroso, même si mo yeke gi leader ti parti politique, mo doit ti duti na même source ti renseignement tongana ti gbia ti kodro, c'est-à-dire ye so tout ayeke passé na ya ti kodro mo yeke hinga. Ayeke sara si tongana mo so mo yeke homme politique mo yeke zi yanga ti mo ti sara tënë, ahinga atene baa tënë so mo yeke tene ane, mo yeke tene tënë kirikiri pepe. Mbi hinga que naturellement aposition so tout mbi mu, avérité so mbi yeke tene, ataa-tënë so mbi tene, azo ayeke daa so aye ni pepe, ala yeke supporter ni pepe, mais mbi tene ni, mbi assumer. C'est pour ça mbi tene mbi yeke kondo so afâ go ti lo, ayoro na ya ti ngu ti wâ abaa lo pepe. Ngasa so afâ go ti lo, azi porte ti tere ti lo abaa lo pepe. Mais mbi tene ni tënë ti kodro lawa lawa. Kodro ayeke mu na mbi raison. Mais aye ti mbi so kue mbi tene mbi yeke mu position ni, mbi assumer ni. Mbi wende tere ti mbi pepe. Mbi tokua laoko mbeti na zo na ndö ti govo sango so ayeke WhatsApp na mbeni ere ti ndeke titene asara. Non, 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 non. Ayeke ere ti mbi. Mbi sara ni signé Rodrigue Joseph Prudence Maïté. Donc tongana ala ye ti sigi na liste, tongana ayeke azo ti MCU, si ala pensé que ala ye ti préparer moral ti azo, mentalité ti azo na ndö ti ye so ayeke passé laso, titene azo atoto pepe, titene azo amu position pepe, si asigi na liste atene mbi Kerembese laa mbi publier, wataka ti ala. Wataka ti ala. Tongana ala hinga décision ti ye so kue asi so ala mu disposition ti ala. Wataka ti ala. Mbi Kerembese mbi tokua liste na zo pepe. Mbi ma tere na mbeni zo pepe. Tongana ala hinga azo ti ala so ala ti écarter ndali ti aye ti ala so, abaa ala. Ala mu disposition ti ala. Abaa ala, mbi tene bien, abaa ala. Ala doit ti mu disposition ti ala. Tongana ala ti préparer conscience collective titene ye so aye si so aso mbeni ahon mbeni pepe, ala mu disposition ti ala. Mais mbi Kerembese, mbi sara kua na ANE pepe, mbi sara kua na Cour constitutionnelle pepe. Mais tongana mbi fade laa mbi sara kua na Cour constitutionnelle, tongana adoit ti éliminer mbeni zo, kozo zo so ayeke éliminer lo ayeke gbia ti kodro. Parce que lo déclarer patrimoine ti lo ape. Kozo ni laa aduti atanga ni so ayeke gbani gbani ala hinga ni. Gbani gbani ala hinga ni. Mais ayeke na mbi ape. Ayeke na mbi titene mbi éliminer zo pepe. Ayeke na mbi titene mbi écarter zo pepe. Si mbi gue ti écarter ambeni azo so ayeke na ya ti opposition, ou ayeke même na ya ti opposition pepe, ayeke na ya ti a-autre parti, ayeke gi lege ti ga gbia ti kodro, mbi gue ti écarter ala ni ngbanga ti nyen? Tongana mbi, mbi commencer na gbia ti kodro. Et tongana mbi yeke écarter atanga ni, zo oko ayeke zi yanga pepe. Mais laso tongana ayeke écarter atanga ni, gbia ti kodro ayeke ngba, pasi ayeke ga. A écarter ala tout. Alingbi titene azi ala tout, ague agi zo na quartier, ague agi ama sœur, ama père, a-imam. Ague agi azo ti kango carton, ti kango pere, ti zongo pere titene aga ga président ni, aga ga ni. Tongana mo so abaa que ye na ndö ti mo asara tongaso. Mbi Kerembese, mbi sara demi-mesure ape. Donc, même ala so ayeke zi ala so, gbia ti kodro ahon ala na nyen? Ye oko ape, lo na ala kue. C'est ça. Alors, nda ti gue ti sara liste na iri ti mbi Kerembese ni, titene atene mbi laa mbi sara ni. Donc mbi yeke star ti ala. Mbi yeke star ti ala. Donc mbi laa mbi yeke aruse ti ala so aga ni titene adodo na ala so. Si ala mu iri ti mbi ahon na ni awe, zo abaa ye ti ala, zo agonda ala. Tongana mbi yeke na tënë titene mbi tene, mbi tene. Mbi assumer ni, apublication ni mbi kue so ala yeke baa so mbi signer ni. Même si ala lekere azembe ti ala, angombe ti ala ayeke ku mbi na ya Bangui, yanga ti ngombe ni ayeke baa, jour so mbi yeke ga so ngombe ni ayeke wara mbi pepe. Et puis Nzapa oko oko ayeke na ngoi ti lo. Mais en attendant mbi yeke tene vérité ndali ti kodro, mbi assumer ni. Tongana laso aye titene azi so ndali ti bonheur ti kodro, mbi tene na ala toujours, mbi tene République ayeke ye kue na mbi. République ayeke kota ye na ya ti gigi ti mbi. République ayeke tanga ti ye so kue mbi yeke na ni. République ayeke ye so e na ala yeke na ni na partage. C'est tout. Donc tongana ala sara ye ti ala, ti acalcul ti ala, ti aceci, ti acela, ala baa ni. Bendunga aza requête lege oke. Ahomme politique aza requête lege oke ndali ti haute trahison, ndali ti aye. Ala yeke zi yanga ape tënë ti essentiel. Ague na Boromata, ye so asi na Boromata so zo laa azi yanga na ndö ni. Azo so alondo na Soudan aga so, est-ce que a expliquer histoire ti ala na acentrafricain? Ayeke ajanjaweed na atoroboro, atoroboro na ajanjaweed so ayeke azo, ayeke amilice ti ngbere président Béchir. Ala gue amu amilice so na Darfour, aga amu na ala nginza, apromettre na ala nginza, tanga ti nginza ti ala angba 280 millions. Parce que ala tiri tanga ti bira so apassé récemment na Birao, entre Bira, entre aGoula, Kara na aRounga. AFPRC, na ye so, bira so apassé récemment na Ndele so. Hein? Ala londo ala ga tiri bira ni. Apayer ala nginza ti ala ape. Est-ce que ala expliquer so na acentrafricain? Ala tene ni na acentrafricain ma. Et comme ala ku nginza ti ala gba, si ala londo na Soudan. Ala ga directement gue na Boromata, asara massacre so. Ala besoin nginza ti ala. Ala yeke incapable titene entre ala ala tiri. Ala aGoula na aRounga so, entre ala ala tiri. Il faut ala gue amu wande si aga aider ala na tiri. Maintenant ala mu wande ni a aider ala, ala gbu gere ti a-ita ti ala, ala kidnapper a-ita ti ala awe. Il faut ala payer awande ni. Comme ala payer awande ni pepe, ala londo kâ aga. Baa réalité ni laa, zo oke laa ayeke zi yanga. Centrafricain oke laa ayeke tene tënë. Ala peut tene tënë ape. Parce que pour l'instant ala kue ayeke gi na lege kue ti wara poste. Ala yeke gi na lege kue titene Touadéra abaa ala, ahinga atene baa ala laa. Ala laa ayeke militer, ala laa ayeke sara ye kue ndali ti Touadéra. Ala yeke gi na lege kue titene kobe ti yanga ti ala ala bata. Peuple centrafricain apeut ti kui ndali ti nzara ti poste ti ala. Ala peut ti zi yanga pepe, zo laa ayeke taba, ala yeke taba, mbi mbi yeke taba ape. C'est pour ça que tongana mbi yeke mu position, mbi mu position officiellement. Na risque ti gigi ti mbi. Mbi yeke sara demi-mesure ape. Mbi sara mbeni article mbi wani tene mbi apeko ni ape. Ayeke ni mbi publier. Donc ala arrêter. Tongana ala ti justifier écart so ala ti écarter azo so, ala justifier ni na niveau ti ala. Mais amu iri ti mbi laa e tambula na ni ape. Mbi Kerembese, mbi assumer. Mbi gue mbi sara publication so na ndö ti Facebook biri. Ngambe ti mbi so ayeke journaliste. Bon, Mbi oui, d'accord. E kue hinga que avrai ajournaliste ni ala yeke so ague asara aformation. Ayeke tongana aBalezo so actuellement ayeke na formation na Lille. Ayeke aFridolin Ngulu, aZumiri so aga asara aformation ti ala. C'est-à-dire que ayeke ala so tongana lo londo lo sara mara ti ala sara mara ti erreur tongaso, mbi tene non. Bon, ti lo ni, lo mu court séjour. Et puis lo travailler aussi na mbi na ya ti organe de presse ti mbi na Bangui. Na ya ti Essor so lani na Bangui, lo travailler na gbe ti mbi. Bon, mbi baa ti lo kue sara effort. Or non. C'est vrai que lo wara kua, lo sara kua na Vision 4, mais même si lo ti bata kobe ti yanga ti lo na Vision 4 ni, tongana lo yeke na tënë ti tene ape, lo kanga yanga ti lo songbo. Mbi londo mbi publier article. Atene non, mbi yeke sara tënë so, e yeke sara titene kodro aga na trouble laa, que e hinga ye so ayeke passé na ya ti afrontière ape. Mais est-ce que tënë titene journaliste atene laa? Baa ti mo zo alondo asara publication. Tongana mo baa ça va pepe. Et puis tongana mo yeke te kobe na ya ti régime en place, na gbe ti pouvoir en place, nyen laa mo sara nyen? Mo sigi na mbeni article scientifique so mo sara recherche, mo prouver gi na ya ni par A plus B que baa lo sara erreur. Et puis mo publier gi ni, lo wani lo retrouver tere ti lo daa, azo tout atrouver que non. Et puis mo négliger lo tongaso. Mais mo yeke londo ti sara tënë tongana aparti, ahomme politique ou acasseur d'assiette, abatteur d'estrade ape. Mbi tene, mais mo tene tënë ti nyen na mbi? Mo tene tënë ti nyen na mbi? Na ndö ti criminalité transfrontalière mo tene nyen na mbi? Na ndö ti géopolitique mo tene nyen na mbi? Na ndö ti crise géostratégique mo tene nyen na mbi? Ye so e passé na ya ti frontière so mbi na plus de 6000 kilomètres ge. Mbi peut sara mbeni article na mo so mo gue mo te ye na ya ni. E tene vérité na azo ma. Mais même président Touadéra lo besoin azo so atene vérité na lo. Azo so kue aye ti ga gbia ti kodro so abesoin azo so atene vérité na lo. Zo kue apeut ti buba ape. Zo kue apeut ti gigi kobe ti yanga ape. Centrafricain yeke tongana nyen? Mo yeke docteur, mo yeke ceci, mo yeke professeur, ngba professeur ti mo. Même ye ahunzi na mo kue tongana nyen, zo ayeke trouver que mo yeke na réflexe ti zo so ayeke na ndara, ayeke na kode. Mais même na awandara, c'est-à-dire que en face ti kobe, ndara ti ala akpe. Même awakodekua, en face ti kobe, kodekua ti ala kue akpe. Pourquoi? Parce que ala ye ti te gi ye. Ala hinga Touadéra na ndo wa? Ala hinga lo ape. Lani so lo ti gue ga président so ala yeke na ndo wa? Lo gue ngbii lo ga président awe, ala kue aga ate ye. Et puis façon ala ga te ye awe, tongana ala baa erreur ti lo, ala peut tene na lo ape. Ala tene vérité ma. Ala tene vérité. Ala peut tene vérité na président ape. Ye kue ala ti gigi tënë ti kobe ti yanga. Baa, abe na Boromata, ala londo. Abe na Boromata ala londo. Nda ti acentrafricain so ayeke ka so, ala so ka so kue so gi acentrafricain laa. Ala londo, ala yeke londo ape. Mais ti duti ge ti inventer, ti sara ceci, ti sara cela. Oui. Gue so, ala so adoit ti écarter ala, ti éliminer ala so, ayeke éliminer ala ande ti sara plaisir na ambeni azo, ti lekere ande ambeni alege. Bon, ala mu kodro ni awe, e na ala e sara tongana nyen? Titene e mu kuâ, e mu gi kuâ ti amolenge ti kodro e lu gi ni. Baa, il y a de cela une semaine, mbeni centrafricaine ayeke nièce ti président Touadéra. Lo gue lo sara formation ti militaire na camp Kasaï so. Nièce, mbi tene bien, nièce ti président Touadéra, ayeke mbeni fille Sélesson. Ala gue na formation. Du jour au lendemain, ndapre, mo ye ti baa ti si 10 heures, a iri afamille ti lo. Atene ala gue na hôpital, hio si ala ti londo ti gue na hôpital so, abaa auto, ayeke ngoro ti gue na morgue atene, mais ka atene e ga na hôpital ni tongana, kanda ayeke gue na kuâ ti lo na morgue. Ala ye ti hunda atene nyen? Atene lo kui. Ahunda explication, lakue ala wara explication pepe. Mais afamille ni wani abaa tere ti go ti lo. Maboko ayeke daa. Azinga yanga ape, mbeni enquête oko ape, mbeni ye oko pepe. Mais pourquoi gi nièce ti président Touadéra ni laa kui? Peut-être que mbeni zo laa aza be na lo, si ague na ya ti armée, ayeke gi titene a atteindre lo à travers so, adiri ye oko na zo ape, et puis ayeke normal, tongana zo akui, ayeke normal. Non. Mbi ngba na ndö ti so ge limo ti mbi ahunzi. Mbi sara fade gi limo hio. Hio tongaso titene tënë so mbi na ni titene ala ma. Après mbi kpe loro ti gue na kua ti mangamba ti mbi. Mais mbi sara fade gi limo so hio titene ala ma ni. Titene na azo so ayeke publier aliste, ayeke gue na ni atene kerembese, kerembese, kerembese. Mbi kerembese tongana tënë ti mbi ada mbi tene ni, ala baa ge mbi tene so mbi yu gan, mbi tene ni sans filtre. Mbi yu gan pepe. Mais tongana ala ye ti gi akobe ti yanga ti ala ou ti justifier abêtise ti ala, ala yeke mu ahere ti azo aye tambula ni, abaa ala. Abaa ala. Ala assumer position ti ala. Mais mbi ge titene mbi commenter position ti Cour constitutionnelle pepe. Que lo tene nyen, lo tene nyen o. Mbi commenter ni pepe. Mais ti mbi ayeke gi ndali ti kodro. Ala ngba nzoni, a-ita ti mbi. Ala kangbi kerembese ni. E za na ala place d'ici 13 heures. E gue na ye so so. Mais e tene na ala e tene, ala baa ye so apassé à Boromataka so. Anjanjaweed na atoroboro so ala payer na ala nginza ti ala. Ala payer nginza ti ala titene ala kiri. Et puis ala arrêter ti gue ti mu aterroriste ti ga ti fâ amba ti ala tënë ti aposte ti ala. Ti mbi angba gi ahunzi. Ala ngba nzoni. Ala tokua mbi cœur ti mbi. Salaire. Ala yeke 311, 20, 15 kue, 45. Ala tokua mbi salaire ti mbi. Kozoni si mbi na ala e kangbi. Mbi ye gi salaire ti mbi. Voilà, salaire ti kerembese. Sara gi limo ni hio tongaso. Ala ngba nzoni, za si Nzapa abata ala. Tongana mbi laa, tongana ayeke mbi na place ti Cour constitutionnelle, mbi commencé zi président Touadéra. Donc so e yeke baa comment ambeni azo ayeke toto. E commencé na lo. Et puis atanga ti azo ni kue so, e zi ala kue tongana ti so be ti ala ye so. Mais e commencé na lo président Touadéra. Centrafrique ayeke wu o? Ayeke wu? A commencé na lo. Est-ce que lo déclarer lani bien ti lo? Même tongana lo déclarer en retard, mais lo déclarer lani ape, a commencé na lo. Justice ni laa. Mais comme justice ni, parfois aussi, hein, e zinga yanga ape, Nzapa laa abata e. Amusulman ala sara dua ndali ti kodro ti e. A-ita musulman ala sara dua. Achrétien prière. Ala ti Mari mbi Barma ala kpengba na ni. Ala so ayeke na ya ti neuvaine ala kpengba na ni. Abouddhiste ala linda na ya ti concentration. Anzapa ndenge na ndenge ala gue na ya ti aye ti ala. Anzapa ti angakola ala sara ye ti ala. Tene kodro ti e ague na dawa, ye ni ayeke ye ti ngangu. Ala ngba nzoni ita. Za si Nzapa abata e, singila.